كان داخل الجلسة يعني من يقول ذا في الفكرة دي جديدة حتى جديدة سيدة هو مش نعمل هذو مقايسة ليه الكوير حاجة هذي حسب علمي في بلاد في البيت قال في بلاد بقى في البيت في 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 البيت قال عم يتفتح شنو يعني بس أبغى شيء الكوير كود ذي شو ليه بس لو جواد كلمة قالها صاحب البلاد بس عندي في سيدة ناجي طاش يعني يجي واحد يقول يقول واحد سيدي نعم اما ان شاء الله بروشينمون سعيد غا انت ما سبيت دوز ان سيركوي تويستيك اللي من لندن في وسط حد مدينة قد بي طبعا بشوري تويست حاس في سعيد يجي يقعد الناس بتاع الشارع كي نعمل هاللي كويا كود ستي لوغو هذاك افيك التليفون انتيليجون سمارت دونك اون فوا باغ اكزومبل تاخذ فلاش واحد يكوني لا لونغ تاع كومونيكي مع السمارت هذاك ويعطيك لي دوني شكون تاع الشارع وهذا تاعنا كسال دونك سي حبيب هني بريزونتور تاع ويكيبيديا تونيزي شكرا سي لطفي في بريزونتي بالكلام العربي في مقدم مشروع طموح في صيادة هو لو ويكي لوكال وكيير بيديا الور هي فكرة بدأت مع البورتاي دونك فما كوليك وزميل وصديق مش موجود معنا هو بحكم ارتباطاته المهنية خارج البلاد هو صاحب الفكرة اللي بدأ بها حب يعمل ان ويكي لوكال في صيادة Alors, je vais présenter tout d'abord c'est quoi un wiki et ainsi de suite pour atteindre à la fin le QR Media. Alors, comme vous savez, wiki c'est plus médiatisé avec Wikileaks, mais quand même, l'origine du mot wiki c'est un mot hawaïen qui signifie vite, vite, vite. Et par définition, un wiki sur Internet c'est un site web dont les pages sont modifiables par les visiteurs. Donc il y a une page à l'internet. Le محتوى نتاعها ينجم اي انسان اي مشارك يعمل انسكريبسيون في السيت يبدل المحتوى نتاعها. دي لا كولابوراسيون هي التشارك ما بيناتهم. Parmi les exemples sur le net, فما ويكيبيديا اللي لونسيكلوبيدي ليبر دونك نجم الناس الكل نجم تشارك فيها ويكيبيديا تعطي دي زارتيكل Wikia c'est pour un annuaire web, donc il y a un اهتمام خاص, افلام, كتب, ينجم يدخل يعمل annuaire خاص به في Wikia. Wikileaks هما التسريبات ولا لي فويت سير انترنت. دونك هذم انواع من الويكي موجودين على الانترنت. الوغ احنا نحبوا نعملوا ويكي لوكال, دونك ويكي خاص بصيادة. دونك عندنا لي زوتي على انستليناهم في السيت ويب نتاعنا باش نعملوا الويكي هذا دونك استعملنا كومون كري ان ويكي سي اون اوتيليزون لوجيسيال سي ان بو تكنيك سي لو ميديا ويكي سي ان بروغرام انفورماتيك كون بو انستالي سور ان سيت نجم نثبتوه على السيت و نستغلوه كوم ان ويكي دونك لا ميثود دي فو سانسكريف سور سي سيت il faut donc il fait خاصية لما مش اللي تكتبوا تشوفوا اون ديريكت دونك فيه كيما السيستم دو كوداج معناتها لازم تكتب نوع معين من الكوداج باليس باش يخرج الكونتوني كيما تحبوا انت دونك فيه نوع من التكوين لازم يكون باش اللي يحب يخدم الكونتريبيسيون هذه ينجم يعطي الاضافه لي زافونتاج الايجابيات في الويكي دونك نجموا الناس الكل نخدموا مع بعضنا اديسيون كولابوراتيف اون كولابورون توس انسومبل on peut créer des espaces de discussion. Le contenu peut être administré, donc nous ne sommes pas les gens qui ont été mis en place, donc nous ne sommes pas les gens qui ont été mis en place, nous ne sommes pas les gens qui ont été mis en place.
إذا كان استعملنا ميديا ويكي عنا une base de données في Wikimedia Commons. Wikimedia Commons هي c'est une archive, c'est une bibliothèque. Elle fait les données معناتها tout internet ينجم يحط les données بتاعو que ce soit librement على Wikimedia Commons. Donc عنا presque 50 تصويرة في صيادة موجودين على Wikimedia Commons. يوزاج ليب نجمو الناس كل يستعملوه محدودين نجمو نربحوهم ونجمو نطعموا ويكيبيديا كومنز بانواع اخرى ولا ب كونتينيو اخر او فور ميزو. يقول قال واحد نستعمل نعملوا في ويكي في صيادة ويكي لوكال شنو هي صيادة وعلاه نستعمل فيه. دونك جي نوتي كلك موتيف. دونك عندنا تذاكرة une mémoire collective locale fait ça là amen on tous mahal انت تعقب الاجيال الكل دونك نحاولوا باش on veut la réserver la préserver on veut offrir une base de données pour la ville concernant les administrations concernant les lieux publics les monuments etc. La sauvegarde du patrimoine architectural culturel culinaire etc. Donc bon, il y a quelques mauvais exemples, donc on a comme un bâtiment binaire fait ça, là, quand tu t'es dans, quand tu te mets à faire ça, ça, net, je dis, là, c'est un magasin معماري قاعد يضمحل. نحاولوا على الأقل نوثقوا في صور ونعطيوا هذه لمحة قبل ما يمشي على روحه. اللي حاصل اللي هو فهم البعض منهم شاف. اوفري ان اسباس اوفر ديسكسيون دو كونسلتاسيون انتر لي كونتريبيتور دو سو. دونك فوالا grosso modo c'est quoi un wiki. Donc un site internet الناس الكل نجم تشارك فيه نجم تعطي الاضافه فيه سواء بالتكست بالنص بالصوره او حتى بالفيديو والصوت. Alors, ce qu'on a fait dans le wiki de CETA, c'est on a lancé le wiki, donc c'est une page d'accueil de notre wiki, donc le logo de la municipalité qui représente la ville. Wiki, pour dire c'est un wiki, donc il y a ici comment créer un nouveau compte, ici l'accueil, voir les modifications récentes. Alors j'ai choisi le mot d'ordre ou bien le slogan de notre wiki, c'est partageons notre savoir. Donc ça... C'est dans l'esprit de l'open data, les données ouvertes, mais plus que l'open data, c'est je partage mon savoir. J'ai quelque chose que d'autres ne connaissent pas et j'aimerais bien la partager avec les autres. C'est ça, c'est partageant notre savoir. Donc c'était la première chose, donc hébergé sous un domaine de ville-de-Sahed.tn, donc l'adresse est wiki.ville-de-Sahed.tn. Ce qui a été fait, bon, avant même le wiki de Saïda, c'est la catégorie commons que j'ai parlé. Donc il y a une catégorie commons sur Saïda qui comporte plus que 50 images. Donc déjà, libre, de licence libre, qu'on peut utiliser directement dans notre wiki. Donc déjà, il est répertorié avec le port de Saïda, streets in Saïda, c'est-à-dire les noms de... les noms de rue avec les noms des différentes personnalités de Saïda et Zawiya Sidi Ammar. Voilà, donc j'ai photographié quelques photos du mausolée Sidi Ammar et je l'ai partagé sur Commons. On a les fonds pour faire ce projet et le projet que je vais en parler par la suite, c'est Wikimedia Suisse qui a financé ce projet. Parmi les réalisations, on a plusieurs articles de Saïda sur Wikipédia. Donc, pas besoin de créer de nouveaux articles, comme l'a dit ceci pour Tahar Sharia. Il y a un bon article sur Tahar Sharia sur Wikipédia. Et on peut soit penser à créer ou bien à nommer une rue du défunt ou bien dans la future bibliothèque, mettre le QR code sur. La plaque d'entrée de la bibliothèque ou bien sur, bon, disons, même sur la tombe. Et avec un smartphone, vous pouvez scanner
comme ceci est un QR code que je vais en parler, vous scannez ça et directement ça vous fournit la page Wikipédia concernant. Il y a une autre chose, il y a un opérateur mobile privé en Tunisie qui offre Wikipédia gratuit. Donc même si vous n'avez pas de solde sur votre ordinateur, sur votre téléphone, vous pouvez naviguer sur Wikipédia gratuitement. Ensuite, c'est quoi un QR code? C'est vite fait, c'est quick response, c'est-à-dire une réponse rapide. Vous scannez, vous avez un résultat très rapide. Donc le code QR, bien le QR code, c'est un type de code. Code barre à deux dimensions, donc il y a le code barre simple, il y a le code barre, donc voilà, c'est ça un QR code. On peut le scanner par le téléphone, ça vous donne quelque chose. Donc c'est un type de code barre à deux dimensions constitué par module noir, comme on a vu dans la figure. Il peut contenir plusieurs informations, entre autres naviguer sur un site internet, ajouter une carte visite, déclencher un appel vers un autre numéro. Donc ce sont les fonctionnalités d'un QR code en général. Mais nous, on va s'intéresser à QRpedia. QRpedia, c'est autre chose que le QR code. C'est plutôt un aspect du QR code. C'est un système basé sur le web mobile, donc c'est une navigation avec un téléphone portable, qui utilise les QR codes pour fournir à l'utilisateur des articles de Wikipédia, donc je souligne sur Wikipédia, avec la langue qu'il désire. Et généralement, il voit la langue du smartphone et vous donne l'article correspondant. Comme ça a été indiqué, Monkmouth, dans le monde, c'est la première ville Wikipédia au monde. Donc vous voyez, dans un monument, dans le Shire Hall, par exemple, vous scannez ce code et directement ça vous donne accès à l'article Wikipédia concernant cette institution. Donc notre projet, c'est de créer ces QR codes pour tout Sayada. Donc c'était la première ville au monde et on espère être la première ville en Tunisie. Ce qu'on va faire, c'est utiliser des ateliers. Atelier dans lequel on va faire apprendre aux personnes l'utilisation du langage Wiki. On peut vulgariser le concept du Wiki, éditer des articles, ajouter des photos. Donc on a 50 photos, mais on n'a pas de difficulté pour le stockage, on peut ajouter infiniment des photos. Pour le projet QRpedia, bon, je l'ai appelé Sayapedia. Une aide est toujours la bienvenue, que ce soit matériel ou bien même un soutien moral. On veut imprimer ou bien graver ces QR codes sur des plaques. Bon, normalement, ça aurait été fait au cours de la semaine, mais on a voulu installer le premier code à l'entrée de Saïda, qui représente la ville de Saïda sur Wikipédia. Mais faute de temps, on n'a pas pu le faire. Un autre point très intéressant, c'est fournir l'accès Wi-Fi à toute la ville. C'est-à-dire, on veut donner aux citoyens un code qu'ils vont utiliser pour se connecter s'ils n'ont pas de connexion 3G sur le mobile. La connexion Wi-Fi offerte par la municipalité pour naviguer, pour entrer dans le site, le wiki local ou bien le QRpedia. C'est l'ouverture du projet, c'est-à-dire la généralisation de ce projet, surtout dans les pays, dans les villes touristiques et du patrimoine de Tunisie. Voilà, merci pour votre attention. Donc, si vous voulez me contacter, c'est mon email, mon Twitter et mon site personnel. Voilà.